Igor Mikhailovich kusakafuna kwambiri ukukhudza ndilongoso wa dziko lonse lapansi ndani ndipo chifukwa chiyani adakonza kuti zaka 12,000 kapena 12,000 aliyense akuvutika kwambiri kuti chifukwa ninji kuyefa kotero kunamveka konse kodi kwenikweni chifukwa chiyani kukhalapo kwa izi ndikuzungulira kwa zaka 12,000 Mukudziwa ngati titachoka ku sayansi pang'ono ndipo tiyeni tibwerere pang'ono ku mbiri yakale komwe zimaonedwa ndi kutsimikizika kukhalapo kwa zitukuko zakale ndi iko komwe zitukuko zonse zakhalapo kwa zaka 12,000 ndiko kuti zaka 12,000 ndiye pachimake cha chitukuko kwenikweni osati chitukuko koma moyo. Ndipo apa pali njira ziwiri, mwina chimakhala chitukuko chigonjetse zonse ndi kukula mopitirira apo, kapena pamakhala kukonzanso koteroko kunena kuti kapena chikhumbo cha moyo chimakhazikitsidwa. Ndipo sindikulakwisa pano kunena kuti chisonkhezero cha moyo. Chifukwa chiyani? Chifukwa zimachitika paliponse komanso mozungulira. Ndipo kukhudzika kofunikira kumeneku kumasakaniza zonse, kumasakanizikitsa kamvekedwe ndipo ndichikoka funso lokhalo ndilakuti zimachokera kuti ndipo chifukwa chiyani kulondola nanga chifukwa chiyani. Ngakhale ndili ndi chidwi ndi china chake njirayi ndioneka ndipo anthu ambiri amamvetsetsa kuti izi ndi zolondola ndipo zonse ndi zomveka kwenikweni, koma kodi izi zimachitika bwanji? Kodi zikhoza kukhala kuchokera pakati pa chiulengedwe chathu? Izi sizingakhoze. Chifukwa chiyani? Chifukwa tikutembenukira pang'ono-pang'ono chapakati. Zikutanthauza kuti payenera kukhala magwero ambiri amphamvu iyi kuzungulira chilengedwe, koma zimenezi ndizotheka. kapena pali chinthu china chachikulu chomwe chingakhudza aliyense pa mapulaneti onse. Zolondola kupatula apo zaka 12,000 zilizonse timakhuzidwa, ndipo nachi zitsanzo zaka 24,000 zilizonse timakumana ndi zovuta zambiri. Ndipo tsopano takhala tikukhumuzidwa ndi mphamvu ina ya mphamvu zomwe zikutanthauza kuti galaxy yathu simatiteteza tinene kulondola, kotero pali malo amodzi pambuyo pake amachokera kwina kwake. Ndipo nzodabwisa kuti ndizononga kwa chitukuko kumene ena mungamwanena mukusintha kwa mlingo wina. Zoonadi, ichi ndi chisonkhezero chatsopano, izi ndi mphamvu zatsopano ndi jackpot kwa zitukuko, koma pa nthawi imodzimodzi zingakhale zoopsa kwa zitukuko ngati zathu, ndipo sichingachokere pakati pa chilengedwe. Tilibe zinthu zazikulu zotizungulira zooneka bwino zomwe zitha kutumiza ma radiation amphamvu kwambiri. Kodi mukudziwa izi zikutanthauza pali zosankha ziwiri zokaya ife abwezi tikukhaladi mitundu yosiyanasiyana pamene mayiko ambiri amazungulira pakati pa liwiro lalikulu la malingaliro zomwe zimapangitsa chidwi izi, koma sitingazindikire zimenezi. Chifukwa chake zikutanthauza kuti pakhoza kukhala chilengedwe chochuluka ngati chathu, ndipo izi ndizomveka. Ngakhale mu nthawi zakale panali munthu na dzina lake Hermes Trismegistus yemwe anati monga mkati kunja monga pamwamba pasi ndiko kuti chilichonse chimamvera malamulo a fractality, ndipo izi ndi zochitika mchilengedwe. Chifukwa chake potengera izi pangakhale unyinji wa thambo lathu lolumikizana monga momwe milalang'amba yathu imalumikizidwa wina ndi mnzake. Kulondola pamene tili m'milalamba pali maplaneti omangika kunyenyezi, ndipo mabiliyoni ndi mabiliyoni onsewo achilengedwe amazungulira pa liwiro lalikulu kuzungulira likulu limodzi limene limakhazikitsa chikonzekero chisonkhezero chimenechi. Zikutanthauza kuti zaka 12,000 zilizonse chilengedwe chathu chomwe chiyenera kuuluka kuzungulira pakati kunena kwake kulondola, ndipo osati zaka 24,000 zokha, koma pakakhala zofowoka zilizonse zaka 12,000 mwina timatetezedwa ndi chilengedwe chonse, osati galaxy yathu yokha. Kulondola zaka 24,000 zilizonse timatembenukira ndi mbali ina. Inde ndendende. Ndiyeno pali chikoka cha mphamvu pa ife. Kodi zingakhale choncho chitha chabwino ife tikulota abwenzi tikungolingalira, koma pali njira ina yomwe ili yosangalatsa kwambiri. Tinene kuti tiyike mofatsa chabwino mwina njira yomwe Elon Musk adapereka kuti timakhaladi
muchinyengo